Вӑрмансене упрамалла, май килнӗ таран ытларах йывӑҫ лартмалла. Ҫак ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ куҫран вӗҫертмест. Правительство ларӑвӗнче кӑҫалхи ҫуркунне Чӑваш Енре 470 ытла гектар ҫинче йывӑҫсем лартса хӑварнине каларӗҫ. Кӗр кунӗсенче вара ҫак ӗҫе малалла тӑсмалла. Кӑҫал вӑрмана чӗртес ӗҫсем республикӑра 695 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланмалла. Ҫуркунне республикӑри 11 хуҫалӑхра, вӗсенчен улттӑшӗ Йӑлӑмра вырнаҫнӑ, 473 гектар ҫинче ҫамрӑк хунав лартнӑ. Хыр, хурӑн. Вӑрман талккӑшӗсенче кӗҫех ытларах ҫак йывӑҫсем каш-кашлӗҫ. Ҫакӑ «Вӑрмансене сыхласа хӑвармалла» проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Раҫҫейри вӑрман лартмалли кун 6 гектар ҫинче 41 пин хыр хунавӗ вӑй илме пуҫланӑ. Паллах, яваплисем лартмалли хунава вырӑнтах ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑрӑш, юман, ҫӑка тата ытти те. Кӑҫал 4 миллион ҫурӑ хунав хатӗрлемелле. Ҫакӑ Чӑваш Енри вӑрмансене сыхласа хӑварма тата Йӑлӑмри ҫуннӑ вырӑнсене ҫӗнӗрен чӗртме май парать. Сӑмах май, 2010-мӗш ҫултанпа пушар хыҫҫӑн 6 пине яхӑн гектар ҫинче йывӑҫ лартнӑ. Ҫитес ҫул кунта тата 300 гектар ҫинче вӑрман чӗртесшӗн. Кӗркунне тепӗр хут алла кӗреҫе тытма палӑртаҫҫӗ. Ун чухне тата 5 гектар ҫинче хунав ешермелле. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑлармаллине каларӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Енре вӑрмансенче ҫирӗп йӗрке, вут чӗртме юрамасть. Хӑрушсӑрлӑх енӗпе яваплисен сыхӑ пулмаллине палӑртрӗ ертӳҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.